والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهاد والبلاد وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات يا ولي الحسنة وقاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Dararul maksiat, bahaya-bahaya atau kerugian dari perbuatan maksiat. Wa'lam, ketahui olehmu, annal ma'siyata tatadammanu naqdal ahdi. Sesungguhnya kemaksiatan itu menjadikan sebab terputusnya setia lawan Tuhan. Jadi ketika kita mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, waktu itu adalah ucapan kesetiaan kita lawan Tuhan. Nah, maka ucapan itu seperti janji setia lawan Tuhan. Maka janji kesetiaan itu rusak sebab kemaksiatan yang kita gawi. Wa tahlila aqdil wuddi, dan terlepasnya ikatan kasih sayang Tuhan terhadap orang nintuh. Wal isara 'alal maula, diulang sedikit lah. Dan menyebabkan orang tersebut waktu menggawi maksiat isar, arti isar ini mengutamakan selain Allah. Al-isara 'alal maula, mengutamakan suruhan nafsunya. Wa ta'ata lil hawa, dan tunduk kepada hawa nafsunya. Wa khila'a jilbabil haya, dan terlepasnya jilbab kemaluan. Waktu orang bermaksiat, terlepaslah jilbab kemaluan tersebut. Wal mubarazata lillahi bima la yarda, dan orang yang bermaksiat belum bertaubat itu bergaul lawan Allah dengan sesuatu yang Allah kada ridha. Cakabini lawan laki misalnya, hari-hari ya bertemu, cuma ada di awak laki, di awak bini yang kada dikatuji oleh laki, maka kada nyaman, kada harmonis hubungan. Kayak itu juga sebaliknya. Sama nang kayak kita nih bergaul dengan Allah Ta'ala, kada harmonis apabila ada di awak kita sesuatu yang Tuhan kada katuju. La yarda. Ma'ama fi dzalika, lalu ditambah lagi ada sesuatu bahaya-bahaya yang termasuk minal athari zahirah, yang bahaya-bahaya itu nampak kelihatan secara zahir. Asari zahirah itu bahaya yang nampak kelihatan secara zahir akibat bermaksiat. Ini maksudnya bila maksiat kada segera ditaubati lah. Napa contoh-contohnya yang secara zahir kelihatan? Min duhuril kudurati, yaitu kelihatan. Apa yang kelihatan? Kudurah, asal makna keruh, maksudnya kotoran, maksudnya kerusakan-kerusakan. Fil a'dha'i, di anggota tubuhnya. Jadi orang yang bermaksiat, cuma bermaksiat di sini yaitu pengaruh hawa terhadap hati lah. Jadi pengaruh hawa nafsu, hawa kalbu terhadap hati. Lalu hati ini lalu jadi kada baik. Nang kaya hiri, dengki, sangka jahat, sombong. Nah itu maksiat-maksiat di hati. Walaupun itu perkara maksiat di hati, maka bisa kelihatan di anggota tubuh. Apa yang kelihatan? Kotoran-kotorannya. Nah, kotoran-kotoran ini maksudnya maknawi lah. Maksudnya
perbuatan-perbuatan yang kada bagus fil a'dha'i di anggota tubuhnya. Misal mencuntan misalnya tangan, maka tangan dianggap kotor. Nah ya kalau wal jumudi fil aini, apabila kekotoran-kekotoran di anggota tubuh itu sudah terbiasa, akhirnya jumudi fil aini, keringlah air mata. Arti kering air mata tuh maksudnya, ini puitis kata-katanya lah, maksudnya kadada kepingin hendak bertaubat, rasa biasa aja kita, rasa kadada penyesalan, rasa biasa lawan maksiat tuh rasa biasa. Itu bila maksiatnya datang dari hati, maka di anggota tubuh tadi menggawi rasa biasa. Wal kasli fil khidmat. Nah, lalu timbul kena orang yang ketujuh bermaksiat ini malas untuk beribadah lawan Tuhan. Malas beribadah kepada Allah. Akhirnya dulu subuh dulu kada mau bangun. Imbah subuh zuhur. Imbah zuhur asar. Imbah ninto maghrib. Imbah tu isya. Ujung-ujungnya kalimat waktunya kada digawinya lagi akhirnya. Ya tidak, bila orang tu katujuh bermaksiat dan maksiatnya ini kada disesalinya, diharagunya, ujung-ujungnya kasli fil khidmat. Seandainya sembahyang juga lakas benar, orang rata-rata 5 menitnya semenit tentang pengulir aja kita. Bawirid kada mau, berdoa kada mau, nya asik lawan dunianya juga. Watarkil hibdi lil hormat, lalu hilanglah di diri orang tersebut kehormatan dirinya sendiri. Harusnya inya disuruh memelihara kehormatan diri, cuma karena inya lawan maksiat tadi menganggap remeh, gawinya terus, hilanglah kehormatan diri. Wa zuhuri kasbi syahwat, nampak di diri orang tersebut di muhanya usaha-usaha atau pekerjaan-pekerjaan yang menjurus kepada syahwat. Nampak di diri orang tersebut, bisa di muhanya, di anggota tubuhnya, perbuatan-perbuatan, asal mana kasbi itu usaha, maksudnya perbuatan-perbuatan yang menjurus kepada syahwat. Minum-minuman yang memabukkan, pergaulan bebas. Nah itu termasuk zuhuri kasbi syahwat. Wa dhahabi bahjati ta'at, maka hilanglah bila sudah orang tersebut kada rasa sopan lagi menggawi maksiat, seketika itu hilanglah bahjati ta'at, keelokan beribadah lawan Tuhan. Kada ada lagi rasanya hati hendak beribadah lawan Tuhan. Lawan masjid jauh, lawan orang-orang saleh jauh. Nah, ini amun sudah nang termasuk parah bang, sudah nang kayak ini. Nah itu nampak kelihatan bekas-bekas kemaksiatan atau akibat-akibat kemaksiatan yang kelihatan di zahir. Arti di zahir itu mata kita kan melihat. Apabila diri kita, aduh kita kada usah orang lagi kita aja sudah nah. Kita nih mestinya begawi maksiat siang ini nah, malamnya pun mengulir beribadah. Hendak bangun naik jam bangun makamih nah. Galing berabah. Apabila maksiat siang tadi kada ditaubati. Wa ammal atharul al-batinatu, adapun nampak, tapi nampaknya tadi dari sisi batiniyah, bekas maksiat yang ada secara batiniyah kada kalihatan cuma kerasaan itu batin narnya. Mun kalihatan kada bang, cuma ada tarasa aja kita. Nah maka efek samping secara batin maksiat yang kada kita tahu batin itu pertama nah, pakal kasawati bil qalbi, seperti kerasnya hati.
Nah, kayak apa karasnya hati orang kan tak kelihatan ya kalau cuma karasaan. Dipadahi ngalih mamadahi yang sudah tamakani barang yang kada halal, gawian sudah gawian haram, dipadahi tangali sedikit mantul. Hasil apa? Hasil maksiat yang kada ditaubati. Lalu hati itu bakaras. Amun tunjuk mengaji itu sudah mulai sabaharinya karas. Ada juga tunjuk mengaji sudah lama, tapi hati tetap karas. Gara-gara maksiat tadi kada ditaubati. Wa mu'anadatin nafsi, dan menentangnya si nafsu. Nafsu ini menentang. Mendengarai orang mamadahi, mendengarai azan, tapi je nafsu kain aja dulu. Mendengarai orang menuntut ilmu, rami belajaran, tapi nafsu menentang. Nah, karas ya kita. Hati karas, nafsu atau hati nafsu tuh kita ini nah menentang lawan yang bujur. Nah, dua akibat dari maksiat yang kada ditaubati. Wa dhaiki sadri bisyahawat, maka hati itu jadi rasa memusang ya terus. Dhaiki sadri ini rasa memusang, pina kadang mau tentram. Sebab apa? Bisyahawat. Bi itu bisa babiyah, memusang aja kita. Nah, asal makna sempit dada. Kadang kawa salah sedikit pina mahamuk-hamuk, padahal biasa aja masalahnya. Masalah sedikit aja, sepelir aja kita masalahnya. Cuma kayak gonal nih tuh. Nah, kada tahan aja kita hati menerima situasi yang sempit. Wa fuqdani halawati ta'at. Nah, ini kayak itu juga. Kada kelihatan hilangnya manis dalam beribadah. Disuruh dudukkan ke dalam acara, hakun di luar kerasa kada nyaman. Di luar apa ada bacaan kada merutit nah pemandiran. Kenapa? Beribadah tuh rasa kada nyaman. Caka ibarat orang yang bersalamatan kah apakah masuk ya. Jadi jara yang di luar ini jangan masuk, kita jangan babacaan, baik di luar aja sudah. Sebab mun di dalam jangan babacaan ya kalau baik di luar sambil berukuan. Nah, ini contohnya nih, kenapa rasa manis babacaan tuh kada ada? Karena orang bersurung ya itu teh hanyar wa taradupil aghyar, berlapis-lapisnya agyar. Agyar ini makhluk atau waham. Arti waham ini parasa kita makhluk tuh ada. Maka parasa kita yang salah ini berlapis-lapis menutupi hati. Melihat lampu, parasa lampu aja sudah yang bisi kudrat iradat ilmu hayat sama besar kalam, melihat ini parasa itu baik, maka seluruhnya yang dilihat, didengar, dirasa itu masuk ke hatinya. Maka yang masuk ini ghairullah, lain Tuhan. Karena banyak disebut agyar. Yang lain dari Tuhan itu banyak masuk ke hati. Masuknya itu bertantang-tantang, berlapis-lapis. Karena kebanyakan tantangan lapisannya, maka al-mani'ah, mencegah atau melindungi atau melapisi min buruqi syawarikil anwar, dari memancarnya cahaya ma'rifat orang tadi lawan Tuhan. Orang ini sudah pernah belajar tuh, apalagi mun belum pernah belajar. Sudah pernah belajar sifat 20 berarti kan pinando sudah. Cuma pinandunya ninto bisa tertutupi oleh agyar. Agyar yang berlapis-lapis masuk ke hati. Sebab apa? Datang di mana agyar ninto kawa mati kawa masuk. Nah, karena kemaksiatan tadi yang kada ditaubati. Wa istilai daulatil hawa,
sehingga menyalalah, berkobarlah kerajaan hawa di dalam hati. Maksudnya hati ini apa ujar nafsu? Nafsu hendak nyaman terus, dibisikinya hati, caka nyawa berusaha ini yang haram tuh, caka nyawa nangka ini lah kesugih. Nah, maka yang membimbing hati kita ini nafsu kita. Nafsu kita ini orangnya berdua bading kantal lawan bungul, jahil aja kita. Jadi apa ujar nafsu? Maka hati ini bainggih, hati ini raja. Panasihatnya nafsu, hati ini bainggih. Lalu apa ujar hati? Anggota tubuh menurut. Nah, maka di hati kita ini bukan hati yang menjadi raja secara hakikat karena tunduk lawan nafsu, tetapi nafsulah yang menjadi raja. Maka disebut istilahi daulatil hawa, berkobarlah kerajaan nafsu di hati. Bisa nggak itu ya kalau raja bujur ya raja, tapi muda kayak boneka. Ada nggak itu ila ghairi dzalika, dan banyak lagi akibat maksiat tapi ya, akibat maksiat kada ditaubati. Maka hati ini pun apa ujar nafsu. Apa yang banyak lagi mintara dupil irtiab. Nah, berlapis-lapisnya keragu-raguan. Nah, sudah sampai ke sini tingkatnya berbahaya lagi nih. Ragu-ragu. Asalnya dulu ragu-ragu lawan rejaki. Barejaki kah kok kadakah? Itu dulu bisa timbul. Akhirnya ujung-ujungnya ragu-ragu, adakah Tuhan kadakah? Bisa kasih itu ujung-ujungnya. Yang kena bisa tak keluar dari iman. Karena ragu-ragu. Nah, ragu-ragu ini bertiga tingkat. Sesuai tingkatan ilmunya, sesuai tingkatan jahilnya. Makin kuat tingkatan jahilnya, kuat juga keraguannya lawan Tuhan. Lalu orang ini seandainya ada juga bisa yakin di hati karena belajar sifat 20 sudah ada bisa yakin, tapi yakin tadi tertutupi oleh agiar tadi. Agiar itu apa? Garang dia yang dilihat. Nah, apa yang dilihat masuk ke hati. Yang lain dari Tuhan, agiar darnya, dan itu bisa begana di hati. Bisa begana. Hati jadi gudang. Jadi hati ini katuyukannya agiar aja kita. Arti bisa beganan itu tapi kirakan terus. Melihat mobil hanyar nukar tapi kirakan terus. Sekalinya ada gurai kayak kurecak kucing sedikit tapi kirakan si gurainya ninto. Tak karena 10 gurai 10 mak nyanyok bener sudah sampai 10 yang dipikirkan. Melihat bini tapi kirakan, melihat macam-macam Wanisyanil maaf. Nah, mun sudah kasih ini banget lagi. Amun sudah ragu-ragu lawan janji baik Tuhan. Barang siapa sembahyang subuh dosanya diampuni, ragu-ragunya sudah urusan kayak itu sudah. Barang siapa berusaha yang halal, rezekinya berberkat, ragu-ragu juga sudah. Sampai tak ucap, wah ini jangan kada bahalang bebujur, kada lambat sugih. Nah, berarti sudah ragu-ragu sudah lawan janji Tuhan. Artinya mun kada wani ambil yang haram seumuran kada mau sugih, muha jar nyawa. Nah, ucapan yang kayak itu orang yang ragu-ragu. Wanisyanil maaf, lupa lawan akhirat, lupa lawan kematian. Nah, harau gara-gara maksiat aja cuma kada ditaubati. Kada ingat lagi lawan mati. Arti kada ingat lawan mati ini macam-macam rasa saurang yang paharatnya, rasa saurang yang penyugihnya, rasa saurang. Maka mengandalkan dunianya. Nah, ini yang berbahayanya nih. Orang nih mengandalkan urusan ibadahnya, lupa lawan mati, sudah berbahaya. Apalagi mengandalkan dunia, lupa lawan mati, baginya berbahaya. Orang tuh masih ingat lawan mati, insya Allah ada baiknya. Mau sudah kadingat lagi lawan mati, rasa hidup berlebasan, bisa takajut matinya tuh. Maka imbah makan kanyang tatawaan mati. Mati bakajut bagi orang yang belum bertaubat itu musibah.
Kalau kita mati itu garing dulu, uyuh dulu sebulan, 2 bulan, setahun, ini anugerah sebenarnya. Anugerah bagi siapa? Bagi orang yang garing tadi dan bagi yang maharagu. Asal yang maharagu ini bebakti paham, mengkada paham, musibah juga bagi yang maharagu. Dan amun yang garing ini kada paham, musibah juga bagi yang garing, munnya kada sabar. Nah, jadi yang jelas ilmu juga. Tampulu kita sihat, belajar ilmu sabar. Sabar tuh ilmu seperti buah. Pohonnya dulu, apa pohonnya? Belajar sifat 20. Karena sabar tuh buahnya aja. Amun kita lagi anom nih kada paham sifat 20, kada mengerti tasawuf, kada mengerti, karena sudah garing ketuhaannya, sakit pian. Arti sakit tuh orang tuh mang mencari sabar tuh ngalih. Sakit kepala bemamai, sakit parut bemamai, sudah ketuhaannya nih nah. Kada tahu di ilmu sabar. Walaupun narannya sabariyah. Maaflah kebetulan sama. Sama yang bini sabariyah, yang laki sabar narannya Muhammad Sabar. Yang anak sabur. Bisi Minanto. Narannya Ibar, Minantunya pulang. Jadi Ibar lawan Saburnya kawin. Anaknya Sabirin narannya. Serumahan buhan subur aja. Tapi hari-hari daur. Daur. Nah, jadi begiringan ilmu. Jadi ilmu ini nang kaya kita sebagai sangu lah, nang kaya kita dalam perjalanan jauh tuh nah. Kita di berjalan jauh. Amun kadada ilmunya, kita seorangnya sakit. Menjelang kita meninggal dunia, itu pasti kita lalui berataan tuh. Mang kadada ilmunya, kita seorang yang sakit. Dan itu ulun yakin bubuhan pian sudah melihat dan merasakan. Ya kalau orang alim, ulama, wali-wali Allah meninggal dunia nyaman dilihat. Sidin keadaan nyaman, dilihat nyaman. Kebalikannya apa? Ini nah kayak ini nah. Yang orang yang ada tahu urusan ilmu agama sudah ketika Tuhannya sudah garing, pamamayan pulang. Karena dia bersifat sabar. Maka yang anak pulang gak ada penyabar juga. Sama. Padahal cakasi garing ini sabar, maka garing ini menjadi anugerah bagi dirinya, penghabusan dosa bagi yang mulai lagi anu bahari kita begawi dosa ini segala macam, dihapus dosa kita selama sebulan garing sebelum meninggal dunia itu nah. Imbah itu pulang yang maharagon ini munnya sabar diangkat derajatnya. Arti diangkat derajatnya itu levelnya dalam pandangan Allah mulia. Asal sabar. Cuma karena kada sabar, nah ya tadi yang garing ini sakit, yang maharago pun sakit. Timbul pertanyaan, kenapa kada sabar? Nya bungul. Ngantu jawabannya. Kada ada ilmunya. Waktu sihat gagah berusaha haja terus gawian, kada memikirkan ilmunya cagar seorang ilmu tuha kayak apa, ilmu garing kayak apa, ilmu dikubur kayak apa, kada memikirkan itu, mikirkan berusaha aja. Watulil hisab. Nah, tulil hisab ya kalau panjang kena hisabnya apabila orang tadi kada bertaubat matinya. Walau lam yakun fil ma'siyati, seandainya bang di dalam maksiat itu kada ada efek apapun, kada ada efek negatif apapun, kada ada kerugian apapun. Jadi kita cakap kita mengambil maksiat kada ada ruginya, illa kecuali ruginya hanya satu. Apa itu? Tabaddulul ismi, berubahnya nama sebutan. Hanya satu ini aja, yaitu lakana dzalika kafian, itu pun cukup maulah kita
rasa ngalih baungkai muha supan di kita. Apa itu? Fa innaka idza kunta ta'ian tusamma bil muhsin. Dahulu bila kita tadi berbuat ibadah, berbuat taat, orang mengiau kita muhsin. Dahulu waktu kita berbuat ibadah, katuju berjamaah 5 waktu, misalnya katuju menuntut ilmu, katuju beri-beri, orang mengiau kita muhsin. Bagus kan ini? Nah, wa idza kunta 'asiyan, apabila engkau berbuat maksiat, intaqala ismuka ilal musii al mu'ridi. Berubahlah sebutanmu, namamu berubah, orang mengiau ada lagi muhsin, orang kiau musi, al musi, orang yang berbuat jahat, al mu'rid, orang yang berpaling dari Tuhan. Nah, seandainya aja Sidin, ini Sidin menurut kayak beranalogi aja kita orang ini. Seandainya efek negatif maksiat tuh kadada cuma satu aja. Bila kita berbuat maksiat disambat orang al musi, orang jahat. Kira-kira nyamanlah hati kita disambat dikia orang jahat. Kita lalu ada orang dudukan utuh jahat ya, mengiau kita nih utuh jahat, nyamanlah hati. Seandainya efek negatifnya cuma satu itu aja, berubah nama sebutannya asalnya, oh orang baik, mau berbunga-bunga kita ya kalau sekalinya hampir orang mengiau orang baik, oh orang jahat, maka kita pun rasa supan mengungkai muha. Seandainya hanya itu efek negatifnya, tetapi ternyata banyak benar tadi efek negatifnya. Hadza ini jasidin binti qalil ismi, sebutan aja yang berubah orang mengiau. Fa kaifa binti qalil asar, apalagi mun berubah nintu berubah asar bakas atau jejak langkah. Apa naranya ini jejak langkah atau naranya? Jejak langkah juga ya kalau. Nah, jejak langkahnya selama setahun ini kayak apa aja? Nah itu potret kah? Potret perjalanan. Nah itu. Ini berubah minta baduli halawati ta'at bi halawatil ma'siyat. Jadi dahulu jejak langkahnya itu bila inya berbuat taat rasa manis. Wah ini bila inya berbuat taat kadada rasa manis lagi. Waladadatil khidmah, dan berubahnya dahulu asalnya merasakan lezatnya beribadah lawan Tuhan, dirubah menjadi biladadati syahwat. Nah, nyamannya itu bila bermaksiat hanya nyaman, mun beribadah ada nyaman lagi. Ini efek negatif dari berbuat maksiat. Maginnya mun kayak itu ya kalau berubah aja kita. Dahulu dikiau orang muhsin, sekarang dikiau orang musi. Dahulu dikiau orang baik, sekarang dikiau orang jahat. Dahulu kita merasakan nyamannya beribadah, wah ini kita merasakan pusang beribadah. Nyata benar Allahu Akbar madhab kiblat itu mah musang. Nah, wahada pitabaddulil asar, ini adalah perubahan asar kelakuan hati yang berubah. Fakaifa bitabaddulil wasfi, apalagi mun yang berubah ini sifat ini. Kalau asar tadi kan model kayak masih kelakuan janyar, kalau sifat ini lebih mendekati ke hati. Yang berubah ini keadaan hati. Sifat tuh keadaan hati gini artinya kan tak mudah sedikit. Ba'daan kunta mausufan indallah bimahasini sifat, dahulu lagi belum bermaksiat engkau disifatkan di sisi Tuhan, dikenal di sisi Tuhan bimahasini sifat, mempunyai sifat-sifat yang bagus. Dahulu penyabar, penyukuran. Dahulu imbah bermaksiat katuju kada penyabaran dan pencarikan. Payuk kasul amru, maka dirubahlah keadaan hatimu. Amru itu keadaan hatimu. Batat tersipu bimasawil halat, maka engkau sekarang setelah menggawi maksiat enggan bertaubat, engkau bersifat dengan sifat keadaan hati bimasawil halat, dengan hal hati yang kada bagus. Masawi itu yang kada bagus. Nah jadi efeknya maksiat ini yang kada ditaubatin ini merusak hati sekalinya.
hadza fi tabaddulil wasfi. Ini adalah perubahan hati. Fakaifa, apalagi tabaddulul martabati, berubahnya martabat kita di sisi Tuhan. Artinya jatuh dalam pandangan Tuhan. Fa ba'da an kunta indallah minas sholihin, dahulu nyawa di sisi Allah dipandang sebagai orang saleh. Sirta indahu minal mufsidin, jadilah engkau sekarang di sisi Allah minal mufsidin, orang yang berbuat kerusakan. Dalam pandangan Tuhan toh, nya Tuhan ini bisa hamba kan dua secara garis ganal. Orang-orang saleh di sini ya Tuhan. Orang-orang yang berbuat kerusakan di sini rumbungannya. Dahulu kita di rumbungan orang-orang saleh. Nah sekarang dipindah Tuhan ke rumbungan orang-orang yang berbuat kerusakan. Ini pandangan Tuhan, lain pandangan makhluk. Wa ba'da an kunta indahu minal muttaqin, dulunya engkau digolongkan Allah termasuk orang yang takwa. Sirta, sekarang jadilah engkau indahu di sisi Allah minal khainin, kebalikan takwa, orang yang menentangnya kita, menentang Tuhan. Dahulu kita takutan lawan Tuhan, wah ini wani mencabutakan karis lawan Tuhan. Nah, pain kontak, ini titik lah, habis kisah situ. Pain kontak, kisah bahasa. Pain kanat, nah, pain kanat ad-dunubu, seandainya Bang, dosa-dosa itu mumpatihatal abwabi, sudah terbiasa dan selalu terpampang fi wajhika, di wajahmu. Jadi dosa itu memang sulit kita menghindari. Kita berdiam di rumah kumpulan dosa. Kita berdiam di situ, yang dilihat dosa, yang didengar dosa, yang dirasakan dosa. Maka menghindar dari dosa itu kata kawa, itu disebut mumpatihatal abwab, pintu-pintu cagar tegawi dosa itu tak buka benar. Caka ibarat fasilitas itu disediakan benar untuk menggawi dosa. Pi wajhika, artinya menggawi itu kada basalang bakaina langsung kawa. Kenapa? Fasilitasnya ada. Nah kayapan mong kayak itu, seandainya nih dosa-dosa tadi yang ada di diri kita ini ngalih dibuangi, karena mudah kita menggawi, fasilitasnya ada, jalurnya ada. Nah fastaghfir billah, maka minta tolonglah lawan Tuhan. Walja, masih fil amar ilaih, berharaplah lawan Tuhan, bersandarlah lawan Tuhan. Artinya kita bujur-bujur minta tolongi lawan Tuhan. Karena kita ini mun kada ditulungi Tuhan kada kawa jua. Secara hakikat ilah, secara hakikat. Wahsut turab, wahsutu fi'il masih fi'il amar jua. Wahsut turaba ala ra'sika, asal makna hamburakan habu tanah ini di atas kepalamu, asal makna. Maksudnya hinakan dirimu di hadapan Allah. Itu maksudnya secara makna. Wahsut turaba ala rasika, hina akan dirimu di hadapan Tuhan. Artinya akui yang nyawa ini berdosa banyak, tapi kita minta tolong lawan Tuhan, berpegang lawan Allah, hina akan diri kita. Apabila dosa itu selalu terpampang di hadapan mata kita, artinya kita ini memang hendak tagawi terus. Celah kasih itu ada benar, ngalih menghindar. Caka ibarat diisi bini yang sugih, seorang kada berusaha, bini kada bakarudung, kada wani kita menagor. Ini apa yang nukar baras? Misal, paham lah piane. Ini artinya mumpati tahatal abwab, naranya contoh hendak menagor cilinginya langsung kayak siput dipais si laki nih. Ndu mesti jadi ini mabadahi aku nyawa berusaha kada, aku pacet di laki aja, takutan dipacet di laki.
Misalnya kalau nanti ngalih bener nang ini keadaan ngalih. Mudah-mudahan kita jangan ditimpakan nang kayak ini ya kalau. Nah, cuma seandainya Pak nang kayak ini seandainya nang kayak ini nah 3 pertama kita minta tolong lawan Tuhan. Berpegang lawan Allah bahwa hanya Allah yang sanggup merubah keadaan ini. Lalu kita hinakan diri kita di hadapan Tuhan. Artinya kita akui, aku ini salah nang kayak ini nah. Itu. Wakul dan berdoalah. Apa bunyi doanya? Handap je nah. Allahumma qulni min dzulil ma'siyati la izzi ta'at. Bahasa Arabnya, kalau bahasa kitanya, ya Allah, tolongi ulun ba ampih manggawi maksiat itu Kalau bahasanya ini Allahumma ya Allah unqulni pindah ulun min dullil ma'siyati dari hinanya kemaksiatan ila izzi ta'at kepada kemuliaan taat. Jadi orang berbuat taat hakikatnya dimuliakan Allah. Orang yang berbuat maksiat hakikatnya dihinakan Allah. Pindah ulun Tuhanai. Nah, cuma tadi sebelum berucap doa ini tadi ada perasaan hanya Allah yang kawa merubah nang kayak ini nah. Lalu kita tadi baingkut lawan sidin dan ada di hati kita perasaan hina. Lalu kita berdoa, Allahumma qulni min dzulil ma'siyati al-izzi ta'at. Ya Allah, tulungi ulun ba ampih nang menggawi nang kayak ini nah. Menggawi riba ni ba ampih ulun tulungi. Mudah-mudahan ulun baampih kawa baampih. Cariakan jalan keluar. Ulun mudah mencari usaha yang halal. Nah, berdoa lawan Tuhan. Jangan kada ingat berdoa lawan Tuhan itu Tuhan yang ianya. Jangan mudah kayak bisa-bisa kita nih tuh. Tuhan yang ianya. Jangan berdoa tuh tadudi, doa itu pamulaan lawan Tuhan. Ada Tuhan pangkunci utama. Wazur. Nah, cara kedua setelah kita berdoa, setelah nang kayak tadi, jangan kada ingat nih mempercepat rahmat Allah datang ke kita, mempercepat pertolongan Allah datang ke kita. Zur, ziarahi, ilangi daraihal auliya'i wassalihin, orang-orang yang dikasihi Allah, orang-orang yang saleh-saleh, baik yang masih hidup maupun yang sudah meninggal dunia. Datangi aja keduanya, ada apa-apa. Masih hidup, datangi. Kita mendengar nasihat-nasihat sidin. Yang sudah meninggal, datangi. Ada apa-apa, ada sirik. Datangi. Kita mengenang sejarah hidup sidin. Itu maksudnya. Oh, sidin nang kayak ini, baharina bagusnya. Mengenang sejarah hidup sidin. Maka mendatangi orang-orang soleh, harapan pertama logikanya nah. Lah, lihat di tempat-tempat orang saleh baik yang sudah hidup maupun yang sudah meninggal, adalah di situ yang sesuatu yang kada bagus. Maka bisa Allah menurunkan rahmatnya ke kita waktu kita ada di situ. Nah, amun yang orang salehnya ni la haula wala quwata jua. Kita kada batuhan lawan orang saleh, batuhan tetap lawan Allah Ta'ala. Cuma barakat orang yang dicintai Tuhan mudah hal kita terjangkit. Sebab Nabi sendiri memadahkan kita mun hendak menilai orang itu lihat kawannya. Bila kawannya katuju beruku, anak kita tuh bisa beruku juga. Bila kawannya bubuhan yang melimpok, anak kita tuh melimpok juga. Nah sama nang kayak ini, kalau kawan kita nih orang-orang saleh, maka insya Allah kita terjangkit jadi orang saleh juga. Itu maksudnya. Walaupun kita ini lain orang saleh, jadi Imam Syafi'i ya kalau. Mun ulun ni jadi Imam Syafi'i lain orang saleh bang. Cuma ulun katuju bah kumpul-kumpul lawan orang saleh. Nah, kayak itu kita tuh mudah-mudahan terjangkit. Jadi kada salah japin bah kumpul-kumpul lawan orang-orang saleh. Oh sudah meninggal, datangi aja kada bapak. Datangi aja kada bapak. Karena orang saleh ini hidupnya sidin tempat curahan rahmat. Sudah sidin wafat tempat Allah juga menurunkan rahmat.
Karena si dina orang bagus, orang dicintai Tuhan. Hidup dicintai Tuhan, meninggal tetap dicintai Tuhan. Dan jangan dikira mereka itu mati kada seluruhnya. Kada usah yang orang-orang wali Allah Ta'ala, kita yang jaba, yang wala ini ingin mati dalam kubur kada meninggal, kada hilang, hidup pulang. Yang kita ini nah, yang mencoba kah? Coba-coba aja. Kada hidup, bukti hidup kada yang langsung umpang habis kisah, ada pulang kisahnya di situ. Makanya ada malakani datang, ya Allah, 2 malaikat datang, berarti orangnya hidup pulang. Jangan dikira mati. Amun yang orang bah dikubur mati habis kisah, menganggur mungkar nangkir. Maka kita wajib percaya malaikat mungkar nangkir itu ada. Nah, apa tugasnya? Takuni pian tugasnya apa? Menakuni orang yang dikubur. Mun orang dikubur ini mati, napa kabar? Bapak menakuni orang mati. Ayo pikirkan halus. Jadi jangan sembarang bocek. Bapak mendatangi orang mati, sudah mati jadi kubur, jangan dosa aja. Bungul. Mun kada percaya, coba mati, datang tuh ada malaikat. Berarti seorang hidup pulang, ya kalau. Nah, makanya ibarat belajar itu lantak-lantak bako di papan supaya jangan menyalahkan orang tuh. Nah, bapak jam mendatangi orang mati aja. Ini yang kata kawajua besar bujur, orang hidupin lah haula, bagi orang mati sama aja. Lah haula berataan. Ini yakin lah haula, ada orang sudah mati orang bapak aja, orang hidup bang lah haula juga sama. Nah, paham lah Pak? Jadi kita memadahkan orang yang dikubur sudah mati, menganggur mungkar nangkir naranya. Wa qul ya arhamar rahimin. Nah, jadi disuruh wa qul ya arhamar rahimin, dan ucapkanlah wahai Allah yang paling penyayang pengasih di antara makhluk-makhluknya yang penyayang. Nah, ini disuruh kita bersangka baik lawan Tuhan. Disuruh kita bersangka baik lawan Tuhan. Bahwa Tuhan ini mau aja mengampuni aku, menyayangi aku walaupun aku ini banyak bermaksiat. Wallahu a'lam bishawab. Nah, panjang kisah ini. الفاتحة إلى حضرة الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وموالاه إلى روح سيدنا الحبيب عمر بن عبد الرحمن الصاحب الراتب وشيخ علي بن عبد الله ورسول إلى روح سيدنا الحبيب أحمد بن حسن بن عبد الله العطاس وصولهم وفروعهم أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء
وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا لطيفا يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا لم يزل الطف بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل الطف بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل الطف بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله حسبنا الله ونعم الوكيل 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 حسبنا الله ونعم
الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أستغفر الله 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 تائبون إلى الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها بحسن الخاتمة غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا عسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا الشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وإلى روح سيدنا الباقي المقدم محمد بن علي وعلبه وسوله وبره وذوي الحقوق عليه أجمعين وإلى روح سيدنا وبركاتنا الصاحب الراتب قطب الأمن العطاسم إلى روح سيد علي ابن عبد الله بارسم إلى روح سيدنا الحبيب أحمد بن حسن بن عبد الله العطاس وصولهم وفروعهم وذوي الحقوق عليهم أجمعين ثم إلى أرواح الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين ثم إلى أرواح والدينا ومشايخنا ومعلمنا وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم إلى أرواح أموات أهل هذه البلدة من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم يرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمه ويكفي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترسل الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك دياننا وأبداننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وعيادك وجوارك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وجعان وضبغن من شر ولد الشر إنك على كل شيء قدير. اللهم حثنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة بالحال والمآل إنك سميع الدعاء.
وصل اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين اللهم اجعل العنس الوهد وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك لروح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وذريته أجمعين وخصوصا إلى جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقراباتنا وذوي الحقوق علينا والمسلمين اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.